Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempraktekkan salah satu cara mencegah virus corona dengan cara batuk atau bersin jika tidak ada masker. Batuk atau bersin harus menggunakan tisu sekali pakai. Contohnya, setelah batuk dan bersin, tisu harus segera langsung dibuang ke tempat sampah dan tidak boleh dipakai lagi. Jika tidak ada tisu, maka bisa menggunakan lengan baju atas bagian dalam. Contohnya, kenapa harus lengan atas bagian dalam? Karena bagian dalam tidak akan dipegang oleh orang lain, dengan harapan kuman akan tetap ada di tubuh kita dan tidak akan tersebar kemana-mana. Terima kasih telah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.